Azul fell-awen. Ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les crêpes au chocolat akked lbanan. Ad teḥwiǧem نص litre uyefk. Ad teḥwiǧem 250 grammes n lfarina. Bṣeḥ kkseɣ-d snat tjeɣlin, remplaciɣ-tent s lkakao. Ma yella tugiḍ lkakao, tzemreḍ ad tent-tuqmeḍ weḥd-sent timellalin akken. 250 grammes de farine ad teḥwiǧeḍ. Daki 60 grammes n sskeṛ, tlata tmellalin, daki rebɛa n tjeɣlin n zzit sans goût, la vanille, cwiṭ n lemleḥ. Ad rẓeɣ timellalin, ad uqmeɣ yakk daki les liquides, uyefk. Ad rnuɣ zzit. Ad ten-xelḍeɣ tura, tzemreḍ ad txelḍeḍ s le batteur, neɣ s le bras, neɣ un mixeur. Ad tegreḍ yakk les liquides deg mixeur, mbeɛd ad ternuḍ ɣer-s wiki yakk. Ad rnuɣ sskeṛ. Ad xelḍeɣ tura s le batteur nekkini. Ad rnuɣ la vanille d lemleḥ. Ad d-siffeɣ daɣen lkakao-yaki. Ilaq ad tessiffemt kul yum, ama d lfarina, ama d lkakao, bac ur yettɣimi ara akka tiẓurin akka. Akka. Voilà. Ad tt-rwiɣ daɣen. Atan tura aql-i xelḍeɣ kullec. Lfarina, lkakao. Akka. Tura ad teǧǧemt, ma yella tḥaremt, il faut xerṣum un quart d'heure. Sinon, tzemremt ad teǧǧemt nefs n ssaɛa, ssaɛa, snat sswayat, ur teclamt ara. Voilà, sinon, abrid amezwaru, un quart d'heure. Tura ad tt-ǧǧeɣ daki une demi-heure, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura aql-i ǧǧiɣ-tt nefs n ssaɛa, la pâte-nni. Tcalemt aforno, tsersemt Tefal, la crêpière. Tin ur nesɛi ara tuqem Tefal, neɣ uskir. Kul ta acu i tesɛa. Ilaq ad yeḥmu mliḥ. Atan aforno ilaq moyen, ur yejhad ay. Ur tettuqimeḍ à petit feu aṭas. Ad tɛemremt akka ki tiflut. Ad tekksemt taki seg forno. Ad tesmiremt akka. Ad tesselḥumt yakk akka, akka. Akka. Ad teǧǧemt ad teww. Teshel i tiwwit, quelques secondes kan. Mi tewwa yiwet lǧiha ad tetti. Ẓriɣ tura tenṭeḍ ara la crêpière. Tekksemt kan akka acenfur. Akka. Ad tt-id-tettimt akka. Akka. Voilà. Ad teǧǧemt daɣen quelques secondes akka. Voilà. Attan tewwa. Ad tt-id-kkseɣ ɣef tqedduḥt. Ad ssenseɣ aforno. Ad awen-mleɣ la garniture-nni-ines. Attan tura kkseɣ-tt-id. Teḥwiǧemt i la garniture Nutella, lmarka i kent-ihwan, ad txedmemt. Nutella, nekkini ad tt-uqmeɣ ass-agi s lbanan. Ad tessumt yakk akkagi nnefs, parce que ad tt-id-ttiɣ. Akka. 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 Ad s-ternuḍ, ad s-terseḍ ticeffarin akkaki d iɣundalen n lbanan. Akka. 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 Mbeɛd ad tt-id-tɣummeḍ akka. Ad tt-id-tberneḍ akka. Ad sserseɣ akka kra n tḥebba n les rondelles dagi. Akka. Atan ddmeɣ tura, skecmeɣ di taki, neɣ une poche à douille, ayen i tesɛiḍ deg uxxam. Xedmeɣ Nutella. Akka. Voilà. Atan tura kfiɣ. Ssarameɣ ad tɛerḍemt. Xfifet, telha. Telha i warrac, ma d-ffɣen si lakul, neɣ ṣṣbeḥ. Atta. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt.